Kenapa si kecil tidurnya ngorok? Apa karena capek main ya? Yap, betul banget. Si kecil bisa ngorok saat tidur gara-gara capek main. Soalnya, saat capek si kecil cenderung bernapas lewat mulut, yang memperbesar kemungkinan suara dengkuran muncul karena udara nggak mengalir lancar. Selain itu, setelah berlari dan berteriak, tenggorokan bisa kering. Tenggorokan kering ini bisa bikin muncul banyak lendir sehingga tidurnya ngorok. Tapi nggak perlu khawatir, untuk meredakan ngorok si kecil, Bu Ibu bisa pakai madu gomandel. Cara dapetin madu gomandel bisa langsung di sini.